Tibo di adat kito isiak, tibo di sumbiang kito titiak. Utang ka buliah ambo bayia, walau satimbang jo nan gadih. Utang ka ambo bayia juo. Kalau ndak adiak kurik nan di ambo ko, lahia batin raso nak binaso, siang jo malam ambo seso, pikia raso nak. Langkah dari sinan, denai ringan dari siko. Nak sanang juo ati waang, kito cubo sacabiak kapan. Nak tibo si untuang sudah, malang dibujua nak tantu, ulemu di siko kudo sudahi. Tigo, duo, tigo, action! You know I'm gon' get. Warahmatullahi wabarakatuh, sanak sadonyo. Kembali lagi bersama kita di JP2A Group Channel Keluarga Jelajah. Oke, sanak JP2A Group, sekarang kita lagi berada di Talago, Kecamatan Guguak, yaitu salah satu anggota Palito sedang mengadakan acara besar-besaran, yaitu Baralek Pangulu, dan mengadakan acara randai pada malam hari ini. Oke, sanak, sepertinya randainya udah mau mulai, kita langsung ke sana. Bagi sanak yang baru bergabung, jangan lupa klik subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ama pakai baju Palito. Ma, Roma, Ma. Hei, ikut deh. Puja-puji dah pakai baju Palito lah tu. Eh, kami anu lah, bilo kami, Pak. Ijab, Pak. Hei. Oke, sanak ya, maafkan kelebayan kami ya. Kami sangka tadi Pak Yasman tidak ikut ya, karena tidak bisa dihubungi. Ternyata Pak Yasman ikut. Pamit. Dan ini Fatan ya. Sini, sini. Fatan udah pakai baju Palito cilik. Fatan Tirta. Iya, pakai baju. Pakai baju, ha, kau ni dah. Baru nyondok, Pak. Buka baju, Pak. Pak, please, Pak. Pak Yasman, nomor 46. Jan baso-baso. Jan baso-baso. Ubek dingin. Dimakan soto angek. Fatan. Pak Raden, siko Pak Raden. Siko lewat lah. Eh, Daraden. Salah lewat. Salah, Wan. Tapi di apo? Di ma Ciponet? Diminta dek siapo? Dek Bu Neni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabuik namo abang, namo abang sajo siapo, biar kenalan kan. Namo abang sia? Adam. Namo abang Adam. Asli urang siko? Asli siko. Oh, gitu. Makasih, Bang. Namo Puja, Bang. Oke, sanak, ketemu urang Sungai Naniang. Iyo, bukan akak, dakek SMP. Uda urang ma? Urang siko. Uda urang Sungai Naniang dak? Duto Uda. Tanjuang. Itu untuk bisa dikembangkan ke media. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak sadonyo. Sekarang kita ada waktu berkesempatan berbincang-bincang, meminta informasi sedikit bersama Bapak Pimpinan Randai. Siti Rasana. Siti Rasana. Dari Sanggar, Pak? Sanggar Putri Elok. Putri Elok, Koto Nan Gadang. Kalau Bapak sendiri udah pimpinan tertingginya ini, Pak? Ya, ketua pimpinan randainya kan. Nama Bapak sendiri siapa, Pak? Boleh diperkenalkan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya John Adagri. Baso awak ni. Boleh, Pak. Silakan. Jadi, namo ambo John Anagri, bagara Datuak Elok Sakti. Pimpinan. pimpinan dari grup Randai Siti Rasana dan Sanggar Putiak Elok. Tari Randai Siti Rasana ko mulai badirinyo tahun 2009. Tari Randai Siti Rasana mulai badirinyo tahun 2009, labiah kurang 9 tahun tu namonyo. Randai ko caritonyo barawal dari daerah Gaduik. Daerah Gaduik, ah. Daerah Gaduik. Di situ memang randai ko batua-batua kajadian, bukan enteng, kajadian. Jadi Siti Rasana ko, inyo sabananyo urang apo namonyo tu, ndak elok lah di nagarinyo. Acok mambuek nan talarang, yang pantang-pantangan adat nyo tampuah. Akhirnyo Siti Rasana ko tabuang dari kampuang. Tabuang dari kampuang, akhirnyo kawin jo urang Balando. Dibaonyo dek urang Balando ka Makassar. Painyo baduo jo adiaknyo, namonyo si Amin Sori. Karena lamonyo di Makassar, yang suaminyo ko maningga. Itu takana lah dinyo untuak babaliak pulang baliak. Jadi, Pak, sanggarnyo di Koto Nan Gadang, tapi caritonyo diangkek secaro nyato, carito lah asli di Gaduik gitu, Pak. Kalau buliah tahu, Pak, Randai Siti Rasana ko kiro lah 11 tahun. Ndak, Pak, suko dukonyo salamo Apak mamimpin randai ko, buliah dicaritokan, Pak? Itu tantu banyak. Nah, dukanyo tu ado. Dukanyo tu di pemainnyo ko, pemainnyo ko kadang-kadang barantau. Kadang ado yang barati, dapek suaminyo. Itu ndak bisanyo pemain lai. Bara urang anggotanyo yang hadir malam kini, Pak? 16 urang. 16 urang main sadonyo kini, Pak. Terima kasih banyak, Pak, atas waktunya ya, Pak. Nanti, sanak, berapa menit lagi kita akan menyaksikan Randai Siti Rasana dari Sanggar apa, Pak? Putri Elok. Putri Elok, Koto Nan Gadang. Cerita asli, cerita langsung, bukan fiktif belaka yang diangkat dari Gaduik. Kan sama, Pak? Oke, sanak. Terima kasih banyak, Pak. Tak sama dong, Kak, deh. Eh, ndak usah lah. Masuk. Awas ni, Coach lu. Alamak. Aci, pasang sana itu, Ci, kan bilang kan. Salah baribu ampun kami mambuka sajarah mamu. Bundo kanduang Upak ayo jalan curito nak nyo tarang. Diam di ibu. Oi, Siti Rasana. Wah, waden bagala jarok ulak sumano. Nan gane dalam kampuang. Nan jalua nan salapan, mano nyo jalua nan salapan? Balai panjang di Batu Payuang, tigo sitonang lah baguno, ampek loman panjang bulan, ampalu padang. Tampek siduga batulak baiak, bakeh manduduak baniago, den mailia mamudiakan, den maitam mamudiakan. Nan bagala jorok ulah sumano, gadang tuah gadang cilako, manyabuang di ateh musajik, malalo aia masuak kandang. Nan bagala jorok ulah sumano, panuhuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, baitu juo den pakaikan. Den pakaikan siang jo malam, nan bona sakali tak ado, kok uleh guru sarupo sampik tuo, baa ka suruah buya urang. Di nan sakarang iko kini, waden ka mauja Siti Rasana. Dek, waden bajalan ka nyo lai. Mano dek adiak Siti Rasana? Sajak cako ambo manunggu, Diak. Baa talambek adiak? Ambo ko ka batanyo. Iyo ko adiak buek, adiak karang, Diak. Nyatonyo janji nan adiak lakukan. Jo diri si Sutan rancak, Diak, anak urang badi palingan. Ambo mandonga di kawannyo, Diak, kanti ambo dahulunyo, nan bagala Bujang Samsudin. Oi Tuan Tulak Sumano, jo singkek ambo manjawek. Iyo buek ambo karang. Janji lah nyato ambo lakukan, jo diri Sutan rancak, adok ka urang tuo ambo. Lah tau dosa jo pangulu, lah rapek niniak jo mamak, sabulan lai mangko lasam. Mano dek adiak Siti Rasana? Bak raso cadiak adiak jua, bak raso binguang adiak bali. Awak sajumbang satampan ko, Diak, patuik diam di anjuang tinggi, mangudam mangarek-ngarek kuku, ataupun mangirai-ngirai rambuik. Kok mandi ka pasu bagai uang, Diak, nan batarapan jo aia bungo, bungo bakusuak jalawang kuniang, kacimpuang sajo kadangaran, Diak, rupo nan indak kaliatan. Patuik diri adiak, kini adiak sambuik dagang sansai. Tantang diri si Sutan rancak, Diak. Kok rancaknyo dek kain basolah, kok licinnyo dek minak mamintak, gadangnyo dek tabu di padang. Rancak juo diri ambo ko, Diak, ka urang tungga pinang sabatang tu, dunsanak tahili ambo, Diak. Ameh jo porak kumpua dek Siti, sawah sarato ladang baa nyo Rasana. Asakan lai namuah tagak bapaliak, pikia Rasana dalam-dalam. Oi Tuan Tulak Sumano, kalau baitu kato Tuan, lah rumik ambo mamikian. Kok pacah pakat nan taguah, karangan mamak nan baduo, baa nyo ambo nak maubah. Kalau mamukia tantang itu, runtuah adat kupak pusako, anyuik limbago nan tajoli, ambo binaso lahia batin. Anu lai adiak Siti Rasana, itu tak usah adiak gunokan, Diak. Osa sapakat hati kito. Tibo di adat kito isi, Diak, tibo di sumbiang kito titiak. Utang ka buliah ambo bayia, Diak, walau satimbang jo nagari. Utang ka ambo bayia juo. Kalau ndak adiak kurik nan di ambo ko, lahia batin Rasana binaso. Siang jo malam ambo seso. Pikia Rasana. Oi Tuan Tulak Sumano, mananti Tuan sakutiko, ambo mancari. Janji nan salah, kalau. Baranti Tuan agak sabanta, ambo nak mangecek ka Tuan. Sangaik taibo ati ambo, buek bakarang Tuan ungkai, tak patuik Tuan sato itu. Oi mudo si Sutan rancak, apo kato ka, rundiangkan sajo nyato-nyato, adok ka diri badan. Rasana tak namuah jo diri waang, hanyo namuah jo diri janai. Kok hino tibo di badan, pailah jajak rantau nan jauah, pailah salam lauik dalam. Jo itu sajo ka ubek. Rundiangan Tuan mamadiah bana, raso mambuka bungo kuku, rundiang mamutu tali jantuang. Elok kito cubo agak sagamang, sambia bapasia-pasia langkah, sambia manggeleng-geleng rokok. Di bawah langkah nan satu, di sarak langkah 12, di situ ilmu kito sudahi. Mano lah mudo Sutan Rancak? Nak tahu jo padeh lado, nak paham jo asin garam. Buka langkah dari sinan, denai ringan dari siko. Nak sanang juo ati waang, kito cubo sacabiak kapan. Nak tibo si untuang sudah, malang dibujua nak tantu. Ulemu di siko kito sudahi. Manuruik Tuan Tulak Sumano ataupun diri Sutan Rancak, alah sabanta ambo tibo, sajak cako ambo dangakan. Tuan batimbang-timbang kecek, suko batangka bakulahi. Apo ko sabab karanonyo? Cubo curai, cubo papakan. Nak tanang di dalam hati, sunyi dalam kiro-kiro. Manolah buyuang Bujang Samsudin, Sutan Rancak panaik darah, nyo nanti sajo diri ambo. Baitu inyo bakeh ambo, denai ka marabuik tunangan inyo, baitu inyo bakeh ambo, nan banamo Siti Rasana. Oi, Buyuang Bujang Samsudin. Rundiang nan datang dari waang, saketek indak den bana. Wak den manjawek lai pulo. Kato pipatah duo bari, nan sarik bangso di mulia. Ang ketek elok maindak. Allahu Akbar. Siko jawi bali deh. Oi Tuan si Sutan Rancak, dek ambo sayang ka Sutan Rancak, iyo manunjuak manggadangkan sajak ketek iyo lah gadang. Dek sayang ka Ulak Sumano, iyo manunjuak maajari. Dari mulo ambo sakolah, podok mambantu kain jo baju. Dek kasiah ka Siti Rasana, aia lah banyak taminum, nasi lah banyak tamakan. Guno baiak katigonyo, banyo ambo mailangan. Elok badamai jolah Tuan kini, tak sanang ambo nan ati. Kalau baitu kato Buyuang, kami badamai sajo lai. Alhamdulillah, sanak sadonyo, acara kita pada malam hari ini, acara randai dari Koto Nan Gadang, alhamdulillah berjalan dengan sangat lancar dan sangat menghibur. Terima kasih bagi sanak semuanya yang sudah menonton video ini sampai habis. Dan jangan lupa diklik subscribe, di-like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.